អនុញ្ញាតអនកាយសូមគោរពជំរាបសួរបងប្អូនកសិករចិញ្ចឹមសត្វទាំងអស់គ្នានៅក្នុងប្រទេសជាតិកម្ពុជាបាទថ្ងៃនេះក្នុងនាមខ្ញុំជាពេទ្យសត្វមួយរូបខ្ញុំសូមចែករំលែកនៅចំណេះដឹងមួយតទៅជាមួយនឹង Lumpy Skin LSD ដែលជាជំងឺថ្មីដែលចាប់ផ្ដើមមានការឆ្លងរាលដាលនៅក្នុងប្រទេសជាតិកម្ពុជាយើងនៅតាមតំបន់ខេត្តជាប់ព្រំដែននៃប្រទេសថៃដូចជាព្រះវិហារក៏ដូចជាប៉ោយប៉ែតឬក៏ទីមានជ័យនិងដ៏មានជ័យហើយបានឈានចូលមកតាមខេត្តមួយចំនួនទៀតតាមរយៈការដឹកជញ្ជូនគោការរយៈចំណីអាហារផ្សេងៗអញ្ចឹងនេះជាសំណពររបស់បងប្អូនកសិករទេដែលគាត់សូមឲ្យខ្ញុំជួយធ្វើជាវីដេអូនៃការព្យាបាលជំងឺ Lumpy Skin នេះ LSD នឹងដោយខ្ញុំបានផ្ញើថ្នាំព្យាបាលហ្នឹងដូចជា15គូដែរដែលក្នុងរយៈពេល1ខែនេះមានជាគូរបស់កូនសិស្សផ្ទាល់គោរបស់បងប្អូនកសិករដែលគាត់កើតឡើងនៅម្ដងគឺជាជាប់នៅព្រំដែនគឺនៅទីមានជ័យប៉ោយប៉ែតក៏ដូចជាព្រះវិហារហើយចំពោះជំងឺនេះវាអាចបណ្ដាលឲ្យសត្វគោរលូតចំពោះគោផើមហើយឬក៏កូនគោអាចស្លាប់ឬក៏គោធំក៏ស្លាប់ដែរក្នុងករណីយើងព្យាបាលអត់ទាន់ពេលវេលាអញ្ចឹងវាជាជំងឺមួយដែលកើតឡើងតាំងពីឆ្នាំ2015នៅក្នុងសហរដ្ឋនៅអាមេរិកនៅអាហ្វ្រិកាយេអាហ្វ្រិករហូតដល់2016នៅទូគីហើយវាបានឆ្លងរាលដាល outbreaks នឹងទៅតាមបណ្ដាប្រទេសផ្សេងៗមួយចំនួនទៀតតាមរយៈចំណីអាហារក៏ដូចជាការដឹកជញ្ជូនឬក៏ insect សត្វល្អិតមួយចំនួនបាទអញ្ចឹងឥឡូវបានមកដល់ប្រទេសកម្ពុជាយើងហើយអញ្ចឹងយើងក្នុងនាមជាអ្នកចិញ្ចឹមសត្វមួយរូបយើងត្រូវតែយល់ដឹងអំពីជំងឺនឹងផងដែរខ្ញុំមិនបង្ហាញនៅលើ computer ផ្ទាល់តែតោងជាមួយនឹងរបៀបព្យាបាលនិងការថែទាំនិងវិធានការការពារទោះយើងមិនទាន់មានវ៉ាក់សាំងក៏ដោយក៏យើងអាចការពារបានមួយផ្នែកនៃការកាពីនៅជំងឺ LSD នឹងដែរ Lumpy Skin ណាឥឡូវយើងទៅមើលនៅក្នុងការព្យាបាលរបស់ខ្ញុំទាំងអស់គ្នាជាមួយនឹង slide ហើយបើអ្នករាល់គ្នាគិតថាល្អជួយ share ឬក៏ចុចឲ្យ subscribe នៅ channel ក៏ដូចជា follow page កុំភ្លេចឡើយនៅមកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងទៅមើលរបៀបព្យាបាលនៅជំងឺ Lumpy Skin ទាំងអស់គ្នាតោះ Let's go នឹងចូលមកដល់ជំងឺដំពងផ្ទាល់នៅ slide បាទប៉ុន្តែមុននឹងយើងចូលដល់ការព្យាបាលខ្ញុំនឹងនិយាយពីបបហេតុនៃជំងឺLumpy Skin Disease នឹងតិចឬក៏ SD អញ្ចឹងវាមានជាភាសាអង់គ្លេសដែលយើងដកស្រង់មកហើយក៏ដូចជាកបតភាសាដែលខ្ញុំជាក់ស្ដែងដែលខ្ញុំបានជួបកន្លងមក10 20ករណីនេះហើយមានជោគជ័យខ្លះនិងមានកបរាជ័យ2 3ករណីដែរអញ្ចឹងវាដើម្បីជាចែករំលែកទេនេះគ្រាន់តែជាការចែករំលែកនៅបទពិសោធន៍ក្នុងចំណេះដឹងដែលមានដើម្បីឲ្យកសិករជាអ្នកចិញ្ចឹមគោកបីហ្នឹងបើសិនជាជួបប្រទះបញ្ហាហ្នឹងយើងអាចរកដំណោះស្រាយឃើញក្នុងការព្យាបាលនៅទៅលើជំងឺ Lumpy Skin នឹងបាទអញ្ចឹងចំពោះជំងឺ Lumpy Skin នេះជាប្រភេទជំងឺមួយដែលវាកើតឡើងទៅលើសត្វគ្រប់វ័យទាំងអស់មិនថាតូចថាធំទេគឺវាកើតឡើងតែម្ដងមេរោគហ្នឹងហើយជំងឺនេះគឺបង្កឡើងដោយវីរុសដែលវារីកត្បាតពីសត្វមួយទៅសត្វមួយទៀតពីតំបន់មួយទៅតំបន់មួយគឺតាមរយៈយើងដឹកគោដឹកជញ្ជូនគោក៏ដូចជាចំណីអាហារតាមសាច់ដែលចំណិនមិនបានល្អអីហ្នឹងក៏ដូចជាតាមរយៈសត្វល្អិត insect ឯផ្សេងៗដែលវានឹងកើតទៅលើឆ្លងទៅលើរាលដាលទៅលើគោបាទអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាក្នុងនាមជាអ្នកចិញ្ចឹមគោយើងត្រូវតែប្រយ័ត្នប្រយែងខ្ញុំនឹងបង្ហាញ6ចំណុចដែលតកតនឹងការការពារកុំឲ្យឆ្លងរាលដាលនឹងជំងឺបាទអញ្ចឹងយើងឃើញឯគោដែលកើតជំងឺហ្នឹងវាអាចបណ្ដាលឲ្យស្លាប់ដោយចំពោះមេបាវាអាចចំពោះមេផើមអាចបណ្ដាលឲ្យលូតបាទបាទហើយជំងឺនេះវាកើតឡើងតាំងពីឆ្នាំ2015នៅអាហ្វ្រិកានិងនៅពាក់កណ្ដាលនៅភាគខាងត្បូងបាទនៅអាមេរិកហ្នឹងក៏ដូចជាក្រិចក៏ដូចនៅឆ្នាំ2016ក៏ដូចជានៅទូគីផងដែរបាទអញ្ចឹងមូលហេតុនៃការកើតឡើងនៃជំងឺ Lumpy Skin នេះគឺការដឹកជញ្ជូនសត្វមិនបានត្រឹមត្រូវមានន័យថាអត់អនាម័យអត់បានតាមដានសិក្សាពីប្រវត្តិរបស់សត្វគោកបីហ្នឹងឲ្យច្បាស់លាស់អត់បានតាមដានទៅលើប្រវត្តិរបស់គោហ្នឹងបាទมันបានធ្វើវ៉ាក់សាំងយើងទិញសត្វមកនៅបានធ្វើវ៉ាក់សាំងកង្វះវិធានការអនាម័យមានន័យថាយើងដឹកជញ្ជូនក៏ដូចជាការចិញ្ចឹមនៅផ្ទាល់ហ្នឹងគឺអត់ដែលបានបាញ់ថ្នាំសម្រាប់មេរោគគាត់បានប្រុងប្រយ័ត្នលើចំណីអាហារអញ្ចឹងបានភាគច្រើនសម្រាប់ឲ្យអ្នកនរគ្នាដាំស្មៅដាំអីនៅកន្លែងចិញ្ចឹមគោហ្នឹងបាទយើងឃើញកើតឡើងពេញខ្លួនតែម្ដងវាជា noodle skin វាមានដុំហើមពកចេញមកតែម្ដងគឺគួរខ្លាចមកឃើញដងខាងខ្លាចនឹងជំងឺនឹងបាទបាទអញ្ចឹងរោគសញ្ញាវាគឺវាមានដុំពោកហើមប៉ោងនៅក្នុងស្បែកប៉ុនមេដៃឬក៏ប៉ុនមេជើងវានៅផ្លូវដោះក៏ដូចជាកន្លែងផ្សេងៗដែលវាអាចកើតឡើងនៅលើ
ba lơ sạc tới chia rồi cô cái lại lơ sma lơ khnong lơ ấy cứ cắt lại cục thì cái lại tất cả ba tam cái này thốp thun thon cái này sra chẳng ngờ cái này cắt lại mới thừa sạt ở khả năng gì cái đau luôn hay dừng khơi lịch lại đom bọc mà vì nghỉ xuân chân em ấy cứ vì chỉ chỉ người làm pin skin đẹp đó LSD chẳng cái nông cạn này để dương khi nhà stan phep ở đâu nhà sạp bảy năng tay dương thử miền thiên gà bảy nà cứ nhẹ đỏ nhẹ thử bấm bảy sạp chư trên bị sạp chỉ hay dương nâu đã nông cào mùi đại trở lại mỗi dương bánh tháng năm sẽ làm mê rộng bây tháng ngày cho con nhỉ cứ y dù gối và dương bánh nằm mấy chư viên ca chlo rida này chừng ngư cả này dùng xem xây đôi chừng ngư giá mô miền này đại chừng ngư xa tắc bột cho đôi chừng ngư ớt cá đam rồi cứ chừng ngư rịa ấy nên xem xây bị ai cho mà chụp ca cạp chia bá không cả này để sát dương cao chứng hướng làm bị skin này rồi có đồng bộ lên sài nắng dương ai chỉ ba bàn đòi yên bà thì mũi cứ chi thai một xong tốt chi một sự check thì bây cứ đẹp dễ nên thì bây giờ nào rồi chắc như dương khi rupee mình sẽ sài chắc nè đó nè ai để từ miền nam bay một đường tiếm mà không cả này đại dương từ cao chỉ ba dương ai chạy bay từ làm thằng ngày cho khí hay dương từ miền oxy gas nuôi tiết đại chỉ tham bán không cả này việc phong đồng bộ đang bị bay tới vì mình rồi rồi mấy những bàn viên đồng bay chi viên rồi rồi mình sản lập mấy đồ hàng cao của mọi vị châu tới ta mà dạ rồi buồn hình các anh ấy sát thái cũng dương para tập pi một tí cứ chia một sự chết nâng para para sốt tem đồng para mà rồi cứ dương para tham nâng cứ như mà này bắt đầu ta mà bỏ phong cả sự co đại quật của mong tới rồi còn chờ tập para cứ mình sự nghiệp vận tải tôi thì dương phơi tam thiên là cao và sốt bên đây tí mũi cứ dương chi viên này cả đặt chun sạch thay mày cho máu đồng bay cho lo bị ai chấm lo cái đó sạch thay mày mới tiếc cứ mình trâu đặt sẵn năng nâu luôn cái tế ai tin bay cứ dừng thời tại ban tháng năm sẽ làm mấy đâu hay dừng chia ba là ban tiếng tuột còn đồng cả lấy bầm ngay cho cái này này ai dừng cắt smile tình smile có đôi chuyện tắt pro tắt ara việt phát màu cái lúc sạch đang viên chia sạch smile là vành cứ bị giặt bị dai nhé bà đồng cả lấy này ai mới tiếc nhưng vậy cắt cắt cái này thế chúng tôi bỏ ôn đạo khi để trong xin chấm đôi cho bác dương ai chờ sắc xa chỉ một khi tới nhưng mà mình nếu như đọ xong mà nay đại sao khơi thà miền bắc hà cát lang đồng bào chi viên của mọi cát lang đồng bào bỏ ôn đạo khi hay mình đang chi bàn bạch nà hay có chi ca sơn ông po đồng bào bỏ ôn cả sơn co đây chạy này cho nên đang đọ khi ấy bởi trong ban cho nên đang từ lơ gặp chi bàn sạch chưa ăn tiền ai châu xa ban đồng đào tạo online được tua các bạn đây, và ta vào mua giang để nuôi mà sạch chứ mình đã cố chế tế còn tài lợi nó dừng dây để lơ cố và xong ca chia sẻ đấy để tôi chia môi nên sầm lên đồng khan rồi sao lại cho lâu chuyện chân lưu sầm lên làm đặt chỉnh chun cho làm như là và tim mũi cứ lệ khan mình xong sau đó sầm lại sạch cố lâu mình nên là cả anh nhưng thôi nó như tôi chữ yên vi học và cầm đau khăn pe để chữa pe chứ nó không còn hòa nào may đây vừa sạch đến những trường hợp típ cứ chân này ha mình cột con chân này ha cột con được thiệp mình chân này ha để chụp ôm cột phọ hay dương người để phần to đã vì si thì bấy cứ sạch mình tục para sạch chay hàng kê hàng pru mình đây là phụ sạch dương ắt ban chặt nam thì lại pru là ban cầm tay và tiền tuột hay sạch pull mình đây là bao chân này đã miền sạch thiệp ti mi xem chỉ cho này mình bán đăng sạch một bù mình đây là một rồi có bọc ai xem nữa thì ai chả buồn hành chấn của ta nắng vừa sạt chư đài hay những tiệm muối cứ cà phê prát nam bây giờ về dương anh chưa đăng cho ba dương prát nam mình bàn tâm tới việc mình đang là sạt nắng cả lại chặt nắng hầm bao cả lại chặt bạn sáng với hầm bao cả lại chặt nam hầm bao có đôi chi ai mình đang là slap ban về là dương chặt lừa đồ nam khối quân được hiệp chạy những như chặt ly lâm thế này vừa sạt nắng ai pro cam reaction về mình đang là sạt nắng uốn rồi có slap liêm liêm đây mà nói bạn chắc nhiều của miền viện đồng đá mỗi cứ phải chạy cái tình trầm cô bán chụp chạy đài bạn ạ một riêng được nhiều to cả này bao bộ này trong màn trong này đang cũng chừng như sắp xếp xe mình men chừng như ta mỗi nắng ngày của miền chừng như chưa ra nè miền cả vì làm pin skin miền food and mild disease miền pasteur la miền black legs cái bột cho lắm bạn chừng như diarrhea riêng chiêm riêng xếp xe miền chưa ra chắc xin không thể nào ông ni ai chứ ban chỉ bắt từ sau thì khi ông đi tới ai vô được chia ba ban để tôi mình gặp chia ba này chỉ người làm pin skin cứ khi ban là chia ba đập một vài cạn này ấy khi ban từ ban chụp chơi đập một mũi cạn này đây pin cạn này đây thường thường ngồi đây còn mình ban thưa tam và thiên tại số phép cứ ai slap ai cứ ở đoạn nào máy cứ ở cà tê hay
nơi cho thấy như đá bờ sân gì bao akun sản phẩm bao bồn đặc nia để ban tam nam tiền sản phẩm video bọc nhưng mình làm video này video xem chỉ cho ra rồi rồi video nó bật chỉ akun mình tên hay xong mình chia sẻ rồi bị sầm đây trong na để mình cho bạn lo hay được mình đặt bán xong mình chia sẻ rồi có đôi chia bao bồn nơi cả space bất ai trong tam telegram lấy bọc nhưng bay sai nó càng lớn có đôi chia chat vào facebook page cùng phải là bên này mua màu bây giờ chat màu đồng bay như xuân cả tập nhận tập nô cái này bạn chắc là con trai xong chưa được liền.